قافلة الهدى الدعوية. ХӀай шайх, АллахӀ гаре сатуьйсуш адам муха хир ду? ХӀун бахьа? АллахӀ ган лаьаш адам муха хир ду, АллахӀана дуьхьал даха лаьаш, дахар дитина? Юха дийца хаттар. Адаман муха лаьар ду, вала велла АллахӀана дуьхьал вахар дукха дезаш муха хир ду адам? Хоьттучо хоьтту, АллахӀ Дала тавфикъ лойла цунна. Адаман муха дезар ду АллахӀана дуьхьал кхетар? Оцу адаман хилчи къайленаша дика Ӏамалш, цунна дукха езаш йолу. Оцу шен дика Ӏамалший ял АллахӀан гергахь ган лаьаш валахьа, цунна дукха дезар ду-кх АллахӀана дуьхьал кхетар. Шен къайленаш гӀо хила верг, цунна ца деза АллахӀана дуьхьал кхетар. Амма шен къайленаш дика хила верг, иза хуьлу АллахӀана дуьхьал кхета лаьаш. Шена ял хиларе сатуьйсуш волун дела. АллахӀ Дала ма боху Къуръан чохь, къайленаш гучо хир йолу де ду иза. АллахӀана дуьхьал кхета лаара, Ӏелимчу наха боху, дакъаза валаран кхоъ билгало ю. Ялсаманин хьо шовкъе ца хилар, жоьжахатех хьо кхоьруш ца хилар, АллахӀана дуьхьал кхетаран хьо сагатдеш, кийчам беш ца хилар. Иштта, ирсе хиларна кхоъ билгало ю. АллахӀана тӀеверзарца дика Ӏамал еш хилар царна хьо. АллахӀа хьо эхь хеташ хилара, АллахӀана дуьхьал кхета хьо лаьаш хилара. Вай дӀаяханчу урокашкахь а масийттаза а вай дийцина. Иштта адама цхьана билгалйолчу ханна цхьана меттигара дӀадуьйда кхечу меттигахь иза. Юха цул тӀаьхьа оцу меттиган чӀогӀа сагатлуш хуьлу адам. Цигахь хилла болуш волу шен накъосташна а сагатдо цо, уьш ган лаьаш хуьлу иза чӀогӀа. Цхьана къонахчо дуьйцу шен дех-ненах дӀа а воьдий, дуккха хан яьлча шен накъосташка дуьйцу цо, и сайн да-нана ган ма чӀогӀа лаьара суна. Сан даг чохь ма чӀогӀа шовкъ ю-кх оцу сан да а, сан нана а гаре. Иштта ши доттагӀа хуьлу цхьана университетехь доьшуш, цхьана факультетехь доьшуш ши доттагӀа хуьлу. Царах цхьаммо диплом хьа а оьций дӀайоьду. Оцу юха дӀаяханчо шен бусалба йишах лоций олу, цхьа бутт а, денош а долчий, валлахӀи, даг чохь ма чӀогӀа шовкъ ю-кх сан, и сайн доттагӀа ган лаьаш ю-кх со. Иштта шиъ бусалба ваша хуьлу, ши доттагӀа хуьлу, цхьана хьалакхиъна жималлехь дуьйна. Цу шиннах цхьаъ цхьанхьа дӀавоьду, важа буху вуьсу. Оцу шиммо хӀораммо олу-кх шолгӀачун хьокъехь: «ВаллахӀи, ма чӀогӀа и сайн накъост ган лаьаш ву со, ма чӀогӀа цунна сагатделла ву-кх со». ВаллахӀи, вай хӀара мел хьахийна дерг АллахӀа схьакхоьллина хӀума ду шуна. ТӀаккха муха хир вац адама АллахӀ гаре сатуьйсуш?